C'est bon, les gars ? On les a tous, là ? On va faire tout. 16 heures, hein ? À 16 heures, terminé. D'accord. C'est tout bon ? C'est bon, c'est parti. Ah, c'est les gros. Ah, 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 ah. Allez, va. Ah. Allez, va. Allez, va. Ah, c'est les gros. Faut pas se tromper, hein. Là derrière, après le tap-tap.